Tvær myndur. Það bara róleg. Komiði sæl og verið velkomin á þennan morgunfund Vegagerðarinnar. Við höfum svolítið reynt að halda morgunfundi þar sem við getum tekið aðeins lengri tíma og farið yfir og svona upplýst ýmis mál sem við erum að vinna. Í okkar safni eru margir eðalsteinar og einn af þeim hafnadeildin. Og í dag ætlum við að fara aðeins yfir hvað hafnadeildin gerir því að hún kannski ekki alveg eins áberandi oft í umfjöllun og margir kannski sem gera sér ekki grein fyrir því að hún til. Þannig að í dag verður gert bragarbót og við förum aðeins yfir það hvað hafnadeildin gerir og það býsna margt skal ég segja ykkur. Fyrstur ríður á vaði Fannar Gíslason, hann forstöðumaður deildarinnar og hann ætlar að fara bara svolítið yfir verkefnin, hvað verkefni eru á verksviði hafnadeildar. Og svo kemur Kjartan Elíasson og tekur Landeyjahöfn og sögu hennar alla og það nú ærið. Og það spurning hvort tíminn endist okkur í það. En við skulum sjá til, það mikil og merkileg saga og á sér margar hliðar. Í lokin mun Bryndís Tryggvadóttir taka fyrir sjóvarnir og lágmarkslandhæð á lágsvæðum sem náttúrulega mjög heitt efni á okkar tímum. Og fara aðeins yfir það. En fundarstjóri Pétur Matthíasson og ég bendi á að þessu streymt og það hægt að senda inn í gegnum vefinn fyrirspurnir í fundarlok. Þannig að ég ætla ekki að hafa þetta lengra, ég segi bara njótið vel og Pétur tekur við. Já, takk fyrir það og velkomin öll bæði hérna í salinn sem það sem fjöldi fólks og vonandi sem flestir að horfa í streyminu. Eins og Bergþór kom inn á þá er þetta mikil gersemi sagði hafnadeildin. Þannig að við vindum okkur bara í þessi 3 erindi og síðan hægt að leggja fram spurningar að þeim loknum. Tökum það bara alla saman í lokin. Það hægt að setja líka inn skriflega spurningu inn á slido.com. Líkilvægur að það hafnir, þá sjáum við það og getur sett inn spurningu og eins náttúrulega bara hérna í salnum þegar að því kemur. En Fannar, gjörðu svo vel, þú ríður á vaðið. Já, komið sæl. Ég heiti Fannar og ég forstöðumaður hafnadeildar Vegagerðarinnar og ég ætla að reyna að tala eins hratt og ég get af því að það eru svona hörð efni sem eru í umræðu hérna á eftir sem Kjartan og Bryndís taka. Þannig að, en ég ætla samt að reyna að segja ykkur hvað við í rauninni erum að gera. Forsíðumyndin sem við sjáum hérna, hún tekin af Þóri Níels frá Vík og þetta mynd tekin af Reynisfjalli með dróna og sýnir 2 sandfangara sem eru hluti af okkar verkefnum og Bryndís fyrir kannski frekar nánar út í það á eftir. Við þurfum að bakka aðeins hvernig þetta var það að hafnadeild fór til Vegagerðarinnar og það gerðist 2013 þegar Siglingastofnun
eða 4 stofnanir var sameinaðar í 2. Og það fór, framkvæmdahlutin fór í Vegagerðina og stjórnsýslu hluti Siglingastofnunar og hvað var flugmálastjórn og umferðarstofu fóru til Samgöngustofu. Það var öllum ljóst að vegir eigi heima á landi, lofti og á sjó og þess vegna ákvaða ráðamenn að breyta ekki nafni Vegagerðarinnar þegar þetta gerist og í dag í rauninni þá það kannski ekki mest lýsandi dæmi fyrir okkur og það getur stundum 13 árum seinna meira þess að þá stundum segir maður já hérna ég fannar hjá Siglingastofnun af því það meira lýsandi heldur en frá Vegagerðinni. Það eru 4 málaflokkar í rauninni sem fóru yfir til Vegagerðarinnar og það hafnamál sem tölum í dag og strandvarnir og strandrannsóknir. Svo það ferjubryggjurnar og svo það vitar og leiðamerki. Þeir viðskiptavini sem við erum með og erum að sinna, það eru svona cirka flest öll sveitarfélög sem eru við strendur og þá það annars vegar sjóvarnarhlutin og svo það hins vegar hafnarhlutin. Það eru ferðaþjónustufyrirtæki, við erum í samskiptum við bara öll fyrirtæki sem ætla sér að gera einhverjar breytingar eða að fara í starfsemi einhvers staðar, hafsækina starfsemi, þannig að það bara geggjað og svo erum við líka með, settum upp sjólag-vefinn og vorum í því. Hann sést hérna á myndinni og ég hvet ykkur endilega að fara inn á sjólag.is þar sem þið getið fengið það sem hægt að sjá rauntímamælingar á ölduspár og rauntímamælingar á sjávarhæðamælum og slíku og hann hefur lukkast gríðarlega vel. Og það líka hægt að finna klasaspá fyrir nördana sem vilja vita það. Við erum 10 sem erum á deildinni og fækkaði nokkra þegar sameiningin átti stað. Og eftir sameiningu þá var rannsóknar hlutin okkar eiginlega lagður í rúst og það var bara hvernig stofnanirnar skiptust og það var svona sem var leiðrétt 2019 og þá endurvöktum við það. Og síðan þá hefur verið 10 manns að starfa hjá hafnardeild. Við erum með cirka 5 milljarða sem við erum að sjáum á hverju ári og 3,3 milljarðar í framkvæmdafé í hafnabótasjóð. Það eru 70 milljónir rannsóknir sem virkilega gott. Það fór úr því að vera 100 milljónir hjá Siglingastofnun í 0 þegar sameiningin átti stað. Það eru nóg að gera, það eru 108 verkefni sem við erum með á ársbasis. Þetta skiptir svona að hafnabótasjóður 36 og sjóvarnir 24 verkin og þetta svona cirka öll verkefni sem þurfa að fara í útboð. Og við annars vegar stundum erum við ráðgjafa og reynum yfirleitt að finna ráðgjafastofur hjá sveitarfélögunum í stað þess að versla við stóru stofurnar nema þau sömu útibú þar sem við reynum. Það eru nokkur óstyrkaði verkefni sem koma inn sem við erum líka með og svo eru við með frumrannsóknir sem eru 18. Þau geta verið misstór, geta tekið 5 ár, geta líka tekið nokkra mánuði. Hvað í rauninni gerum við? Við gerum allt frá því að fara í grunnrannsóknir, hönnun hafnarmannvirkja og umsjón með framkvæmdum. Þannig að fyrir vikið mjög breið þekking hjá hafnardeildinni og það kostur að verkefnin ef það eitthvað mál sem snýr að hafnardeild eða hafnamálum þá kemur það inn til Vegagerðarinnar á einn stað og afgreitt þar en fer ekki á 8 mismunandi deildir. Það getur verið kostur, það getur líka verið ókostur og, en hraðinn mikill og það gaman. Og ef við förum yfir þessa 4 meginflokka sem við gerum, það hafna- og strandrannsóknir, það eru hafnaframkvæmdir, það eru sjóvarnir og svo eru ferjubryggjur. Og við byrjum á hafna- og strandrannsóknum og þá ég segi alltaf að þetta sé greindasti hluti Íslands í þeim flokki og það eru 4 til 5 að vinna þar. Og það mjög mikil greining að vinna, flóknir útreikningar og líkanagerð.
Það strandrannsóknir, öldufarsreikningar og svona nördaskapur almennt. Í raun hefjast allar hafnarframkvæmdir þar af því við þurfum, þegar eitthvað verkefni kemur inn, þá þurfum við að vita hvort að hvaða breytingu við þurfum að gera og úr því verður til verkefni sem verður svo framkvæmt. Myndina sem eru þarna sýna tvenns konar rannsóknar eða eitthvað sem hefur komið inn á borð til okkar og neðri myndin, það er greinslin og myndin af þeim og það er svona eilífa rannsóknarverkefni, mjög flóknar aðstæður varðandi sandflutning og öldufar. Og í dag þá erum við nýbúin að klára dýpkun á greinslunum. Og svo efri myndin, hún er kannski svona full, hún er svona full dramatísk en hún sýnir flóð á Borgarfirði eystri og bryggjan sést ekki af því hún er á kafi. En þetta er eitt af það sem við erum að fást við og það er þannig að sjórinn er að hækka en kannski ekki jafn mikið og talað er í fjölmiðlum. Af því það er líka þannig að landið er líka að lækka eða hækka og Bryndís fjallar kannski frekar það hér á eftir og fræðir ykkur þetta. Hafnabótasjóður, þar er framkvæmda hlutinn. Og það er þannig að þegar við erum búin að fullvinna verkefni þá kemur það inn á samgönguáætlun og þá fer það í framkvæmd. Fjármagnið sem ríkið lætur í þetta er 1,5 milljarðar en það er samt framkvæmdafé upp á 3,3 til 3,3 milljarða. Og ástæðan fyrir því er að verkkaupi allra hafnaverkefna sem við erum með, það eru sveitarfélögin. Og þau eru styrkt 60 til 90%. Og það er líka heppilegt að virðisauki ekki inn í því, þannig að þetta er svona sirka sinnum 2, þessi upphæð. Það er heppilegt að hafa verkkaupan sem sveitarfélög og þá er það sameiginleg markmið beggja aðila að vinna að farsælustu lausninni. Þá fáum við ekki vitlausar hugmyndir af því það er þeirra markmið líka að framkvæmdir skili árangri og það er engin hafnarframkvæmd sem nær inn á samgönguáætlun nema að hún skili tekjur til sveitarfélagsins. Þannig að ef það fyrir séð að kostnaður er nógu mikil og tekjur engar, að þá kemst það ekki inn á áætlun. Það er sem sagt okkar markmið að vera að tryggja það að við þurfum ekki að skuldsetja hafnirnar of og við reynum það. Auðvitað eru nokkur dæmi að það hafi ekki tekist en það gerist. Og Vegagerðin er sem sagt ráðgjafi og sér fjárhagslega umsjón fyrir bæði sveitarfélag og ríkið. Tryggja það allt gangi eftir. Á myndinni eru 2 stórar framkvæmdir sýndar. Efri myndin er stækkun Sundabakka á Ísafirði og það er 300 metra lenging og með 11 metra viðlegudýpi og þar getum við tekið á móti stærstu skipum sem núna munu koma til Ísafjarðar. Það var verið að klára dýpka, þannig að það er allt í blóma. Það er líka talað að skemmtiferðaskipin skili engu. Ísafjarðarhöfn var til dæmis rekið með halla á hverju ári og var farin að verða baggi bara á Ísafjarðarbæ. En þegar skemmtiferðaskipin komu svona stór, þá eru tekjurnar frá því 200 til 300 milljónir og á Akureyri til dæmis er það 400 milljónir. Þannig að það er ekki alveg rétt sem er fjallað eins og oft í fréttum. Og svo fyrir neðan þá er önnur skemmtileg stækkun og það er Þorlákshöfn og þar erum við að breyta bara höfninni þannig að hún getur verið svona eiginlegur höfn fyrir róraflutninga til Evrópu og hún þjónar mjög mikilvægu hlutverki að flytja ferskafurðir til Evrópu. Þannig að það verkefni byrjaði einmitt á rannsóknarstigi. Þetta er svona ferillinn hjá okkur að verkefni kemur inn, segjum að eitthvað fyrirtæki vilji koma sér fyrir okkur höfn til þess að vinna einhverja auðlind. Þá koma sveitarfélögin til okkar, við vinnum að breytingum að mannvirkjum fyrir iðnaðinn og reiknum mögulegar hafnarbætur og þá er nördahluturinn okkar í því. Og svo kostnaðarmetum við
og fýsileikagrein þetta og svo fer þetta inn á samgönguáætlun. Þetta getur tekið 5 ár, þetta hefur alveg tekið 1 ár, en ef að liggur mikið við, en það að hugmynd verður að veruleika þá að við byrjum að framkvæma 5 ár cirka. Og ef við förum í sjóvarnirnar, það mikið minni verkefni, eru svona 5 til 20 milljóna verkefni, öll samt erum við að setja í útboð, eða flest öll, eða verðkönnun. Og af því að við þurfum hvað sem að hanna þetta, og þetta eru 150 milljónir ári sem við erum með í fjármagn fyrir þetta. Þetta er mjög sveiflukennt, 2013 til 2018 var ekkert að frétta og þá vorum við bara í rauninni byrjaðir að verja, gera allar umsóknirnar, bara ef þú sóttir þá á fyrstu sjóvörð, það liggur við sko. Svo kom 2019 til 2022 og þá er alltaf farið til andskotans og þá þurftum við að bregðast mjög hratt við og við erum svona að vinna úr því núna, sem betur fer hefur 2024 verið þægilegur. Þannig að við erum ekki að fá mikið af hræðslu símtölum í dag. Það er mjög fínt, ég vona að verði næstu 2 ár, þannig að við fáum aðeins að anda. Og forgangsröðun, við erum að forgangsraða verkefninu á samgönguáætlun og það er oft þannig að þegar við fáum símtalið þá halda menn að það sé alltaf farið til andskotans og næsti atburður minn gerast bara á morgun, en oft erum við að tala kannski 50 ára atburð og sem er að gerast og stundum koma þeir kannski margir í röð og þess vegna er fólk brugðið. En verkefnin eru eins og í hinu að þetta tekur 5 til 7 ár þangað til þetta fer í framkvæmd. Og þetta eru 15 til 20 verkefni á ári og verkefni af myndina sem eru þarna, þetta er frá Borgarfirði Eystri. Þar gerður menn auðvitað hótel úr gömlu húsi og heitapota fyrir aftan nær sjónum. Og svo kom náttúrulega bara óveður og allt fór til andskotans og þá kom fyrirspurn að þetta með gera. Og svo næsta mynd á ofan er, veit ekki alveg staðsetninguna, Kjartanvita, Álftanes. En þetta er svona dæmi sem kemur á borðinu hjá okkur. Vegagerðin er að reka 5 ferjur og það er Sæfari, Sævar, Baldur, Herjólfur og Björgvin og við eigum 3 held ég örugglega. Og þetta er svona áður fyrir byggðu ferjubryggjur og komum ekki nálægt þeim í 30 ár. Það er bara svona svipað og ríki gerði við sínar byggingar, það helst ekki að koma við þær. Þannig að núna er komið tími á að endurbyggja flest allar og það er inn á samgönguáætlun núna. Og þetta hefur verið breyting undanfarin ár að það er mikil aukning í þessu. Þetta var eins og Herjólfur áður, þó að fólk sé að lasta Landeyjahöfn, þá vorum við að flytja 30.000 farþega Vestmannaeyja Þorlákshöfn, en núna erum við með 300.000 til 400.000. Þannig að þetta er svona stækkandi málaflokkur og meiri segja myndin er tekin á Brjánslæk og þar var ferja og hún ætti að hætta eftir þegar vegurinn er byggður, en svo vitum við ekki hvað verður. En ég held nú að við þurfum ferjuna að halda upp á þungaflutningin. Það er ein höfn sem er í eigu ríkisins og Kjartan fær það skemmtilega hlutverk að reyna að fjalla það á eftir. Og hann mun örugglega segja ykkur hvort að Sandurhúsaleiðin er austur eða vestur og af hverju við látum Markafljót ekki beint inn í Landeyjahöfn og skipstjórarnir sáu annað og halda þessu svona. En sem betur fer, við erum með 380.000 áhugamenn og sérfræðinga Landeyjahöfn, þannig að við fáum alveg ótal fyrirspurnir og ábendingar, sem hafa nýst ágætlega. Þannig ég vil bara þakka fyrir. Takk fyrir það, Fannar. Já, við höldum bara áfram og minna að við tökum spurningar bara í lokin til allra 3. Þetta eru allt saman verkfræðingar og bera þess merki kannski.
En mest spennandi náttúrulega Landeyjahöfn og ég segi nú stundum þegar ég að kynna vegagerðina að Landeyjahöfn sé stórkostleg höfn og ég ætla að leyfa mér að gera það aftur að þetta stórkostleg höfn. Eins og Fannar benti kannski á að þá hefur bara tífaldast farþegafjöldinn til Vestmannaeyja og það eftir tilkomu Landeyjahafnar þannig að menn verða líka að horfa á það sem vel gert og Kjartan ætla kannski að koma inn á það, Kjartan Elíasson sem ætlar að fjalla Landeyjahöfn, gjörðu svo vel. Takk fyrir. Já, eins og þið sögðu, ég Kjartan Elíasson, verkfræðingur á hafnardeild. Það að segja sögu Landeyjahafnar á korteri sennilega eitt svona mest krefjandi verkefni sem ég fengi hjá vegagerðinni frá upphafi. Þannig að ég skauta hratt yfir en ef eitthvað óljóst endilega að spurja í lokin. Og við byrjum bara á sko upphæði verkefnisins eða svona helstu tímalínum í því að þá frá 2000 þá unnið sem sagt stanslaust að verkefninu og 2003 eru fyrstu svona frumhugmyndir hvernig eigi að vinna verkefnið lagða fram. 2005 til 2008 er unnið samfellt að hönnun hafnarinnar. Hún byggð frá 2008 til 2010. Siglingar hefjast með Herjólfi 3. Sumarið 2010 og Herjólfur 4. byrjar að sigla sumarið 2019. Og ég ætla að ná henni í laserpointerinn. Bara til þess að útskýra mannvirkið sem slíkt að þá samanstendur Landeyjahöfn af 2 ytri brimvarnargörðum sem eru 600 metrar langir. Fyrir innan þá eru 2 það sem við köllum innri garðana til að skýla höfninni enn betur. Síðan sjálf ferjubryggjan liggur hér, við hana þjónustuhús og síðan bílastæði og gámageymsla og bara svona aðstaða í landi. Eins og ég sagði áðan þá 2000 til 2003 unnið að undirbúningi hafnarinnar. 2005 til 2008 unnið að hönnun og helstu hönnuðir hafnarinnar eru Siglingastofnun sem hannaði brimvarnargarðana og bryggjukantana. Vegagerðin hannaði veginn niður að höfninni, 12 km langur vegur með brú. DHI eða Dansk Hydrologisk Institut var með öldufars- og sandburðarreikninga. Det Norske Veritas var með áhættugreiningu siglinga og síðan var COVI sem gerði sko áreiðanleika greiningu á heildarverkefninu sem sagt fór yfir alla hönnun allra annara aðila. Og sko niðurstöðurnar, nú ég að tala sko niðurstöðurnar 2008, ekki það sem við vitum í dag, að öldur, sko algengasta ölduáttin við Landeyjahöfn suðvestanátt og staðsetningin valin þar sem að Vestmannaeyjar skýla ferjulæginu fyrir suðvestan öldu og það stendur, sú staðhæfing stendur ennþá í dag og síðan sko fyrir hérna sjáu þið höfnina og fyrir framan hana, þetta kílómetr frá ströndinni, þar sandrif og í sandfjörum, eða sko í bara ströndum með sandfjöru, að þar myndast alltaf sandrif, sem sagt í einhverju x fjarlægð frá ströndinni og þetta rif í þarna cirka kílómeters fjarlægð í Landeyjahöfn. Og ástæðan fyrir að þessi staðsetning valin að því að það náttúruleg hlið í rifinu fyrir framan við Landeyjahöfn sem að þýðir að rifið grynnra þar. Auk þess þá sem sagt meira dýpi í það sem við köllum hylurinn fyrir framan Landeyjahöfn. Og það eru þessi atriði sem að sko og þar að leiðandi sko bæði vegna lægri öldu, vegna hliðsins í rifinu og vegna dýpisins fyrir framan höfnina, þá þetta valið sem ákjósanlegasti staðurinn fyrir höfnina.
sem sagt, í forathugunum á siglingunum að þá gert ráð fyrir að hægt sé að sigla í höfnina í 3,5 meters öldu og það var gert ráð fyrir sandburði inn í höfnina en það var talið að dýpið í hafnaminninu myndi ná jafnvægi í -5 metra dýpi og þá myndi dýpið ekki verða minna en það. Samhliða þessum niðurstöðum rannsóknanna í framhaldinu þá sem sagt líka lagt til að þessi byggð ný grunnristari ferja. Og þetta eru svona þau atriði sem lagt upp með í hönnuninni. Byggingin á sér stað þarna frá 2008 til 2010. Aðalverktaki á brimvarnargörðunum og bryggjunni og veginum var Suðurverk og það var notast við námu upp á Seljalandsheiði sem er sýnd hérna, akstursleiðin niður að höfninni sýnd hér og þetta er 20 km leið og náman upp á heiði svo það var þurfti að vinna efnið, það var háð vetri að vinna efnið og koma því niður þarna fyrir sumarið. En inn í byggingunni það eru þessi 2 600 metra brimvarnargarðar, það 70 metra löng staurabryggja ásamt Ekjubrú sem bílabrúin þar sem bílarnir keyra inn. Það þjónustuhús og bílastæði, 12 km vegur. Þetta var náttúrulega þegar það byrjað þarna þá svæðið þarna niður frá bara eins og eyðimörk og það farið í gríðarlega mikla landgræðslu til að hefta sandfok á svæðinu og landgræðslan hefur verið með umsjón með því og síðan eru byggðir leiðigarðar sem til þess að tryggja það að Markafljótið, af því að ósinn á því sveiflast náttúrulega mjög mikið, að það byggðir garðar til þess að passa það að Markafljótið kom ekki of nálægt höfninni. Og þarna 2 mánuðum áður en að höfnin þarna höfnin sem sagt opnuð 2 mánuðum eftir að eldgos í Eyjafjallajökli á sér stað og við vorum einmitt að djóka með það áðan fyrir þennan fyrirlestur hverjar eru líkurnar á því að það gjósi í Eyjafjallajökli á nákvæmlega sama tíma og við erum að byggja höfn þarna og við erum ekki ennþá komin með töluna á þeim prósentum en við teljum að það sé ólíklegt en það sem gerist að það gýs í Eyjafjallajökli, það verður hlaup í Markafljóti og það fer gríðarlegt magna efni út í sjóinn við Markafljótsósinn sem í 1 til 3 km fjarlægð frá Landeyjahöfn fyrir eftir hvar ósinn og þetta efni þetta ekki sandur, þetta einhvers konar gjóska og bara gosefni og það fyrst, fyrir að fyrsta þá breytist dýpið að því leyti að ég sýndi ykkur hylinn áðan og hérna að öllu jafna 11 metra dýpi fyrir framan höfnina og það dýpi fer niður í 8 metra og það sem svo slæmt við þetta að það eru gerðar rannsóknir með eitthvað jafnvægisástand hvernig sandburðurinn hagar sér við höfnina og síðan fyrstu árin þá erum við með gosið sem sagt ofan í það þannig að við vitum almennilega ekki hvort við getum treyst þeim rannsóknum sem hafa verið gerðar af því að við erum ekki að prófa gagnvart þeim aðstæðum sem við gerðum ráð fyrir og það gengur mjög erfiðlega fyrstu árin að dýpka þetta efni af því að það svo fínt að það flýtur bara út allt og ef það skilið eftir þá pakkast það og myndar svona hart lag á botninum þannig að dýpkun við höfnina fyrstu árin gekk mjög illa og það sem kemur í ljós svona fyrstu árin sem höfnin opnuð að siglingar við inn í höfnina voru mjög erfiðari en gert var ráð fyrir í upphaflegum rannsóknum og siglingaþröskuldurinn sem hafði verið gert ráð fyrir að væri 3,5 meter miklum nær 2,5. Hreyfingar innan hafnarinnar eru mjög miklar þannig að það gerist fyrstu árin
oft að þarna Herjólfur sko hreyfist mjög mikið við bryggju og þetta truflar innakstur og í bryggjunu og það kemur fyrir að hann slitnar frá og skemmir mannvirki við bryggjuna. Síðan kemur í ljós sem sagt að áætlanir sem sagt jafnvægisdýpið í hafnarmynninu eru ekki réttar og jafnvægisdýpið er miklu nær -3 metrum og heldur en -5 metrum. Og þetta gerir það að verkum að sem sagt öll spá siglingar og nýtingu hafnarinnar bara stenst ekki. Og síðan til að trompa þetta að þá hér var hrun eins og einhvern tímann var sagt og það er hætt við að byggja nýju ferjuna. Þannig að fyrstu árin sem að hafnin í rekstri að þá erum við að sigla áfram á Herjólfi 3 sem að hendar sem að var aldrei það sem var lagt upp með. Til þess að byrja með að þá er reynt að dýpka höfnina allt árið og en það kemur nokkuð fljótt í ljós að sko sandburðurinn og hreyfingarnar á gosefninu eru það miklar að dýpkunarskipin halda bara ekki í við sandflutningarna og það er svona reynsla eftir fyrstu árin að við getum ekki haldið höfninni opinni svona frá nóvember, desember fram í mars, april. Svo það er í raun og veru bara hægt að dýpka yfir vetratíman og höfnin fyrstu árin notuð sem bara sumarhöfn eða segjum vor, sumar og hausthöfn. Rannsóknir til þess að bæta höfnina héldu þó áfram sko og fjöldinn allan af skýrslum bæði frá ráðgjöfum sem hefur áður unnið við höfnina og álit annara bæði innlendra og erlendra ráðgjafa fengnir á sko mögulegum úrbótum á höfninni en það er samt alltaf mikil óvissa allar ályktanir sérstaklega þessi fyrstu ára þegar við vitum ekki áhrifin af eldgosinu. Og fyrstu árin þá eða sko syntu semst Íslenska gámafélagið og björgun dýpkunum í höfninni og það var til 2016. Og það sem skoðað á þessu tímabili eru sem sagt mögulega breytingar á höfninni til þess að minnka sandbörðin eða bæta siglingaskilyrði og síðan voru skoðaðar ótal dýpkunar aðferðir til dæmis með einhvers konar föstum búnaði eða neðansjávar beltavél með dælum á sér eða að draga plóg sem eins konar að draga hrífu eftir botninum til að færa efnið til en það kemur aldrei neitt út úr þessu að það sé eitthvað betra eða að gera þetta heldur en að dýpka með dýpkunarskipi. 2015 til 2019 að þá breytast sko ákveðnar aðstæður sérstaklega í dýpkun við höfnina að það var erlendur verktaki sem var lagspjóðandi í útboðinu fyrir viðhaldsdýpkun og þeir koma með skip hérna sem er mun betur búið en þau íslensku skip sem höfðu áður unnið við höfnina en það er stærra líka þannig að það er oft erfiðara fyrir það að afkasta sig við höfnina en það eru gríðarlega mikil afköst hjá þeim og það gengur svona heilt yfir betur að halda höfninni opinni. Þeir eru með útboði frá 2015 til 2018 og þarna þrátt fyrir að það hafi verið sko gengið brösulega hjá þeim til að byrja með að þá eftir því sem þeir voru hérna í 4 ár og það fór alltaf að ganga betur og betur hjá þeim eftir því sem þeir lærðu á aðstæður við höfnina. En það breytir því ekki að við gátum ekki haldið höfninni opinni yfir vetramánuðina og þannig að það var dýpkað sem sagt á haustin og vorin og síðan voru siglingar að hætta yfirleitt svona lok nóvember, desember og byrja aftur í mars. Og sem sagt 2016 skrifaði undir samningi og smíði á Herjólfi 4 og samhliða því að þá erum við í hafnadeildinni að setja upp vatnslíkan af sem sagt Landeyjahöfn og með það megin markmiði að skoða viðleguskilyrði innan hafnarinnar. 2019 þá sem sagt ráðast við breytingar á innri höfninni
og það eru tvær framkvæmdir sem við fórum í. Það er annars vegar að þá er sem sagt innri garðurinn hérna lengdur og það er gert til þess að skýla Herjólfi betur meðan hann liggur við bryggju og það er fyrst og fremst gert að því að þá er nýja skipið á leiðinni og það er með sem sagt fastan hleðslubúnað að því það er hýbridferja og það sem sagt var talið að viðleguskilyrðin væru ekki nógu góð til þess að vera hægt að hlaða Herjólf áreiðanlega í ákveðnum veðrum við Landeyjahöfn. Einnig að þá sem sagt þegar höfnin er byggð þá er grjótgarðurinn hérna eystri innri garðurinn, þá liggur hann hérna beint yfir og það er sem sagt ákveðið að stækka innri höfnina og það er gert fyrst og fremst til þess að minnka hreyfingar innan hafnar og með því að auka flatamál innri hafnarinnar að þá minnka sem sagt sveiflurnar innan hennar. Og í útboðinu í þessu útboði aðalverktaki var Ístak. Það var áformað að byggja sem sagt svona stáltunnur á ytri görðunum fyrir fyrir færanlegan botndælubúnað en það var hætt við þann hluta framkvæmdarinnar. 2019 til 2024 þá er sem sagt Herjólfur 4 byrjar að sigla 2019. Samhliða því þá ákveðum við að byrja aftur að dýpka á veturnar af því að við teljum að með nýrri ferju að þá sé þarna svona raunverulegra eða sko raunhæfara fyrir okkur að reyna að halda út í siglingum allan veturinn. Siglingar til hafnarinnar þær jukust alveg verulega og síðan var líka bara þannig að öldufarslega og bara aðstæður við höfnina voru þannig 2020-2022 að sem sagt, það var einfaldlega bara minni sandburður og meira dýpi við höfnina en hefur oft áður verið. Og það sem breytist með Herjólfi 4 er að hann ristir 1,5 metur minna heldur en gamla skipið. Stjórnhæfnin og bara skipið sérstaklega hannað til þess að sigla inn í Landeyjahöfn og hann fer að geta siglt inn í höfnina í mun minna dýpi og getur sko, þú veist, ef það er engin alda eins og staðin er núna, þá getur hann siglt inn í höfnina sko í 3 metra dýpi á flóði. Þannig að sko, þó að við myndum ekki dýpka, þá gæti Herjólfur 3 samt siglt inn í höfnina á flóði ef aldan er lág. Og þetta gjörbreytir allir nálgun í verkefninu að vera að koma með ferju sem að getur sem sagt nýtt höfnina á veturnar. Ég ætla aðeins að bara örsnögt að skauta yfir dýpkunina og þetta eru sem sagt þetta eru 1, 2, 3, 4 verktakar sem hafa komið að dýpkuninni frá upphafi og það hafa 6 skip unnið við dýpkun í Landeyjahöfn og þetta eru sem Björgun Íslenska Gámafélagið, Jan de Null sem eru frá Belgíu og Rote Nielsen sem eru frá Danmörku og það sem eru svona forsendur brestur fyrir sem sagt að maður skoða það sem lagt var upp með í upphafi og síðan hvernig það raungerist er að sko dýpkunarskipið er basically skip með ryggsugu fasta á sér og það er rani sem liggur niður á botnin og þetta skip þolir mjög litlar hreyfingar. Ef það er að vinna í öldu þá brotnar ryggsugurörið og það reynslan hefur sýnt það að við getum dýpkað í Landeyjahöfn þegar aldan er svona og undir 1,5 meter og yfir hávetratíman þá er það 15% af tímanum. Þannig að skilur ég sko og það er líka þá sem að sandburðurinn er mestur þannig að við höfum sko ótrúlega stutta fáa glugga sem við getum actually unnið af dýpkun yfir vetratíman og það getur gerst að sem sagt að það sé dýpið í höfninni sé bara það sé ekkert af því og að hún getur fylgst sem sagt hafnarminnið án þess að það komi veðurgluggi þar sem við getum unnið að dýpkun.
Þannig að þessi dýpkun yfir vetrartímann hefur alltaf verið svona lotuvinna og er unnin sem sagt getur verið unnin sem sagt ef aldan er lág og síðan þegar dýpið í hafnarmynninu er farið þá er hún líka háð sjávarföllum. Þannig að verktakinn getur bara unnið á flóði því að dýpið í hafnarmynninu fer niður í 3 metra og djúpristan á skipinu er 3 til 4,5 metrar. Þannig að þeir eru líka háðir því að vinna bara á flóðinu, þannig að þetta geta sko rauntíminn sem gefst til dýpkunar yfir vetramánuðina getur verið bara 5-10% af tímanum. Og með töflu hérna sem sýnir sem sagt dýpkunarmagnið frá upphafi og við erum búin að vera að dýpka frá svona 200 til 700.000 rúmmetra í höfninu á ári og magnið er fyrst og fremst bara háð sem sagt öldunni, hvað aldan ber mikinn sand að höfninni, en í heildina þá erum við búin að dýpka næstu í 5 milljón rúmmetra á þessum 14 árum frá því við opnuðum og það er að meðaltali 370.000 rúmmetrar á ári. Langar aðeins til þess að fara yfir sem sagt bara í tölum hvað breytist þegar þarna Herjólfur 4 byrjar að sigla 2019 að þegar sem sagt áður en að þarna Herjólfur meðan vorum ennþá að sigla með gamla skipinu að þá var svona það bil siglt í landi 50% af tímanum og þá er ég ekki að tala fjölda ferða, heldur ég bara að tala fjölda daga sem er siglt á árinu og þá er siglt í landi meir og minna frá mars-apríl fram í október-nóvember, fram í desember stundum en síðan falla siglingar alveg niður veturtíman. Þetta hlutfall fer upp í 70% með nýja Herjólfi og séu taldir með það sem við köllum Landeyjahöfn hálfvirdagar eða dagar sem hann siglir í Landeyjahöfn og Þorlákshöfn, þá fer hans kannski fyrir hádegi í Landeyjahöfn en eftir hádegi í Þorlákshöfn af því aðstæður hafa breyst eða sjávarstaðan er öðruvísi eða eitthvað svoleiðis að þá erum við að ná svona 75-80% ferða eða sem sagt, daga í Landeyjahöfn og þetta sko gjörbreytir nýtingun á höfninni sérstaklega þar sem hún er ekki farin að lokast sko algjörlega mánuðum saman. Jafnvel yfir háveturinn þá kom alltaf dagar og vikur inn á milli þar sem er siglt í Landeyjahöfn þó svo að dýpkunin hafi gengið illa. Hvað eru við að vinna í svona núna sem tengist höfninni? Það hafa verið lagðar fram sko ótal hugmyndir og pælingar til að bæta nýtingu Landeyjahafnar að beiðni þingmanna á Suðurlandi að þá var gerð óháð úttekt á Landeyjahöfn 2020 og hún var framkvæmd af vatnaskilum ásamt undirverktaka og í framhaldinu að þá var gerð skýrsla mannvirki til að bæta nýtingu hafnarinnar og við erum núna með 2 verkefni svona aktíft í skoðun og það er annars vegar færsla á Ós Merkafljóts og hins vegar að byggja mannvirki út á rifinu til þess að skýla höfninni. Og ef maður fer aðeins yfir Markafljótsósinn að þá sko sveiflast hann náttúrulega. Ósinn er á svona sko getur komið út á sandinum hvar sem er á svona 4 kilometra belti og það eru byggðir sem sagt garðar til þess að beislan þannig að hann fari ekki of nálægt höfninni þegar höfnin er byggð og við erum sem sagt með það í skoðu núna hvort að það geri eitthvað fyrir sandburð við höfnina að færa ósinn enn austar. Og ef við förum aðeins yfir sem sagt sandburðin þá er sandburðurinn við Landeyjahöfn annars vegar til vesturs og hins vegar til austurs og hann er meiri til vesturs af því að öldur úr vestri eru hærri. Hins vegar þá er hann ekki sem sagt sko botninn austan og vestan við höfnina er ekki eins.
Þannig að þó svo að heildar rúmmetrar sem fari til austur séu meiri, að þá eru rúmmetrarnir sem að fara til vesturs verri fyrir höfninu, og ég útskýri þetta aðeins betur á næstu glæru. En það sem gerist er að aldan kemur undir horni upp að landinu, annarkvort úr suðaustri, yfirleitt eða suðvestri eða suðri, og aldan brotnar á grynningum sem myndar straumhraða við botn, og ef aldan er ákveðið há, þá er þessi straumur nógu hár til að lyfta sandkornunum upp og flytja þau áfram. Og hugmyndin með því að, sko það sem að við sjáum hérna er verið að sýna sandburð sem sagt vegna suðvestanöldu og hérna er verið að sýna sandburð vegna suðaustanöldu. Og það sem að það rífið sem ég talaði áðan fyrir utan höfnina, það sko suðvestanöldunar brotna á rifinu og þess vegna er mjög mikill sandburður meðfram rifinu og sem að er sko þannig kílómetr frá höfninni og það faktist truflar ekki siglingar við höfnina. Heldur er það sá hluti straumsins sem að ratar inn í fjöruna upp að höfninni og þá gengur sandurinn hérna meðfram ströndinni og inn fyrir garðinn. Og sem sagt austan við höfnina þá er ekkert rif, eða það er miklu óstöðugra. Þannig að í ákveðnum eða sko þegar botnin er á ákveðin hátt, ég hoppa á næstu glæru til að ná þessu sko, þá þarna hérna erum við með mælingar annars vegar frá 2001 þegar sandburður í höfnina það gekk mjög vel og síðan erum við með 2003 þegar það gekk 23 og þegar gekk mjög illa. Og þarna sem sagt vestan við höfnina að þá er þetta sandrif, það sem öldurnar brotna, það er stöðugt og það breytist tiltölulega lítið milli ára. Og það sem við tókum eftir bara eftir mælingum og eftir að rannsaka betur er að þegar Markarfljótsósinn var austar að þá gekk rifið samfellt yfir alla höfnina. Eða sko var það samfellt vestan og austan megin við höfnina. Hins vegar 2023 og þegar ósinn er komin aftur nær höfninni að þá gengur sandburðurinn á rifinu þá er ekkert rif austan við höfnina og það gerir það að verkum að aldan úr suðaustri brotnar bara í grynningunum við fjöruna og þá fer miklu meiri sandur inn í höfnina. Svo þó að heildarmagnið sem að fer til austurs er meira að þá er sandurinn sem kemur úr vestri verri fyrir höfnina því að sá flutningu gerist nær landi. Og við erum semst með það í rannsóknum núna að skoða hvað við getum gert til þess að hefla þennan sandflutning úr vestri. Annað verkefni sem við erum með í skoðun, það er semst að byggja brimvarnargarða á rifinu og þetta er fyrst lagt fram af Vegagerðinni á DHÍ 2013 og þetta í óháðu úttektinni að þá sem var gerð 2010 þá er þetta lagt fram sem sagt möguleg tillaga sem talin geta skilað þetta er metið sem vænlegur kostur til þess að bæta nýtingu hafnarinnar og í prinsipinu þetta var skoðað sem sagt í framhaldsskýrslu af óháðu úttektinni sem var gerð af Vatnaskilum og LVFRS Consultancy. Og það er sem snýst að ef við erum með höfnina hér þá snýst þetta að byggja garða hér og hér út á sem sagt þetta er í cirka 600 metra fjarlægð eða 4 til 600 metra fjarlægð frá höfninni og hugmyndin er að skýla hafnarmynninu þannig að hægt sé að sigla inn í höfnina í hærri öldu. Og þetta er ennþá bara á frumrannsóknarstigi og þá eftir að leggja almennilegt mat á það hvað áhrif þetta hefur á sandburðinn, þá eftir að leggja mat á stöðuleika mannvirkjana á rifinu af því að rifið framan við höfnina er á stöðugri hreyfingu sko bara og getur hreyfst bara sko 20 metra í einu veðri þannig að þá eftir að leggja áherslu eða sko mat á það og en það er alveg ljóst sko að
byggingar sem mannvirkja myndi bæta sem sagt siglingaskilyrðin inn í höfnina, en það eru bara ákveðin atriði sem við þurfum að doppelchecka áður en að þá aðalega hvað varðar sandburðinn, þannig að áður en við ráðumst í svona framkvæmdir, því að þetta eru fleiri milljarðar. Ég er búinn. Ef eru einhverjar spurningar þá endilega bara skjótið þið. Takk fyrir það, Kjartan. Já, það eru spurningar á eftir og við kannski heyrum að þetta er nú ekki alveg þrautalaust. Ég veit ekki hvort að eiga við Landeyjahöfn, en mjög skemmtilegt og áhugavert verkefnið auðvitað og eins og þið séð þá er hugur og hjarta Kjartans alveg á kafi í Landeyjahöfn. En næst ætlum við að fara í eitthvað allt annað og ræða það sem Hafnardeildin gerir varðandi sjóvarnir og lág svæði og eitthvað sem ég skil ekki mikið, en Bryndís Tryggvadóttir sem verkfræðingur ætlar að segja okkur allt um það, gjörðu svo vel. Takk fyrir. Góðan dag. Önnur mynd frá Vík og hérna er til dæmis dæmigerðar sjóvarnir. Þetta er ekki reynda dæmigerðar. Þetta er tegundasjóvernum þar sem markmiðið er ekki bara til að sporna við sjávarflóðum, heldur líka til að reyna að stækka landsvæðir og sporna við landrofi. En ég ætla bara dempum okkur í sjóvarninar og eins og hvert mannsbarn veit og þá gerir ég ráð fyrir, en sjóvarnir eru varnir gegn sjávarflóðum og líka varnir gegn landbroti af völdum ágangi sjávars og dæmi þess konar sjóvarnir má til dæmis finna á Vík. En það sem kannski ekki allir vita er að sjóvarnir eru samvinnuverkefni milli sveitarfélaga og Vegagerðarinnar og Fannar koma aðeins inn á það áðan, þar sem við treystum á frumkvæði kemur frá sveitarfélagunum. Það er sveitarfélagana að láta okkur vita ef þeim finnst vera varnarmál séu ábótavant innan síns svæðis. Verkunum er forgangsraðað gagnvart flóðahættu, fjarlægð mannvirkja frá sjávarkambi, hætta á landrofi, verðmæta að baki og ýmsa annarra þátta. Þannig að við plokkum, þetta er ekki randomly plokkað út hvaða sjóvarnir við ráðumst í hverju sinni. Algengustu sjóvarnir hér á Garði eru grjótvarnargarðar, en það er alls ekki þannig erlendis og það eru til ýmsar útfærslur af sjóvarnum, en þetta eru álitlegustu sjóvarnir sem að finnast hér á landi. Nú ég ætla að tala bara aðeins um hvað liggur bak við hönnunina á sjóvarnum, en eiginlega 1, 2 og 3 er dálítið hæð sjóvarnanna og það er mikið til að sjóvarnir hérna séu bara að koma til ára sinna og það er komin tími á endurbyggingu eða jafnvel bara styrkingu og það ágætist þumalputtaregla. Ef það gefur reglulega yfir sjóvarnina þá er vert að athuga hvort að hún sé að sinna sínu verki. En svo fann að tala að það geta alveg komið inn mjög sjaldgæfir atburðir og þá gefur yfir, en ef þetta er að gerast ítrekað þá er vert að athuga ágæti hennar. Þá förum við að skoða af hverju er að gera yfir, af hverju er að gefa yfir og áhrifaþættir ágjafar eru helst sjávarhæð, ölduhæð og sjávardýpi, en svo koma aðrir veðurfars- og haffræðilegi þættir inn líka og til að taka tillit til þeirra, það er til ýmsar aðferðir til að gera það og eina nýjustu viðurkennda aðferðunum er að nota fjölbreytti hermun á aftakaatburðum. Ég ætla ekki að þreyta ykkur með því að fara í gegnum þá aðferð þó hún sé eins og mitt 4. barn. En svona gróft á litið þá búum við til stórt gagnasafn af aftakaatburðum sem byggist á raungögnum og endurreiknuðum spágögnum. Við reiknum ágjöf fyrir núverandi sjóvörn fyrir hvern einn og einasta atburð og náum þannig að meta hver er endurkomu tími ágjafa atburða. Ef við erum að ráðast í þessi verkefni þá er það yfirleitt út af því að sjóvörnin er ekki að gera sitt. Þá kemur okkur ekki á óvart að ágjafa atburðir með til dæmis 1 eða 10 eða 100 ára endurkomutíma eru allt of stórir og þá þurfum við að athuga, hversu há ætti sjóvörnin að vera til að takmarka þessa ágjöf þannig að ágjöf með 1, 10 eða 100 ára endurkomutíma séu ásættanlegir. Þannig að við ákveðum bara hver há ætti ný sjóvörn að vera. Og hér er dæmi framkvæmdu þessa aðferð nýverið á sjóvörnina á Kjalarnesi sem liggur meðfram þjóðvegi 1, en þar gefur núna reglulega, það hefur verið að gefa reglulega yfir undanfarin ár
og komumst að þeirri niðurstöðu að þar sem sjóurinn hefur núna áður legið í hæð svona 5 til rúmlega 5,5 og það er gula línan hérna á línuritinu, við ættum að hækka sjóvinnuna alveg tæpa meter sem rúmameter í rauninni sem upp í svona 6,2 til 6,3 metra og þetta reyndar umtalsverð hækkun skal ég segja ykkur, þannig að það ekki öll verkefni sem enda svona. En hæð sjóvarnar eitt, það eru aðrir þættir sem við þurfum að taka mið af við hönnun á sjóvarn og þau miðast við ölduhæð á svæðinu og þetta á til með hvaða grjótstærð við notum þegar við setjum saman sjóvarnina, hver breidd króna á að vera þykkt á lögum, en sjóvarnin lagskipt. Það sem ysta lagið sem samansett af stærsta grjótinu innan sjóvarnarinnar, það lag sem tekst á við ölduna og stýrir gleipni hennar, en inn fyrir sem samsett þá af minni hnullungum, minni grjótstærðum, þau stýra einnig gleipni en einnig líka síulög og stöðuleika. Og stöðuleiki sjóvarnar mjög mikilvægur, við viljum ekki hún hrynur við fyrsta óveður. Og þá er mikilvægt þessi góð læsing á milli steina, það sem sagt að steinarnir snertast á marga fleti. Og einnig að þessi góður fóturinn á sjóvarna sem liggur vel á landinu. Ég ætla ekki að þreyta ykkur meira sjóvarnir, þannig að við skulum tala meira krassandi umræðuefni. Lágmarks, landhæð á lágsvæðum, það sem allir vilja heyra En vegagerðin lögbundin umsagnaraðili aðalskipulag og deiliskipulag á lágsvæðum þar sem hætta á sjávarflóði. Og þetta verkefni fylgdi einfaldlega inn til vegagerðina með Siglingastofnun. Siglingastofnun bar þetta verkefni áður og þar og undan Hafna og Vitamál og þá var stuðst við skýrslur sem voru gefnar út hættu á flóðum á lágsvæðum sem voru gefnar út 1993 til 1995. Síðan 2018 höfum við verið að endurskoða þetta og þetta verklag sem við notum núna var þróa samhliða nýjustu skýrslu vísindanefndar loftslagsvána. Það eru 3 þættir sem koma að þessari ákvörðun. Við leggjum fram að lágsvæði ætti að hafa landhæð í einhverjum ákveðnum kvóta en þessi kvóti ekki bara plokkaður upp úr einhverjum hatti. Það eru 3 þættir sem liggja að baki og það 100 ára sjávarflóðhæð, jarðskorpu hreyfingar og sjávarstöðubreytingar. Og ég ætla bara að fara renna í þessa 3 þætti en það eru fyrst það sjávarhæðin og það eru nokkra áhrifaþættir á sjávarhæð. Fyrst og fremst það stjarnfræðilegi hlutin sem flesti þekkja, það stýrir hvenær flóð og fjara, stórstreymt og smástreymt og þetta getur verið mismunandi milli landshluta. Og þannig að við þurfum að pæla dálítið í því. Ofan á þetta bætir svo áhlaðandi loftþrýstings en þegar það kemur til dæmis lægð til landsins þá flytur hún með sér bara bólu á hafinu og getur gætur hækkað sjávarhæðina alveg rúman hálfan meter sem akkúrat það sem við viljum þegar kemur lægð. Hærri sjávarstaða, meiri hætta á sjávarflóðum. Svo ofan á þetta bæta svo staðbundnir þættir og það bæði vindur og alda sem getur verið mjög breytilegur jafnvel bara innan lítils svæðis. Það þekkist til dæmis að ölduáhlaðandi breytilegur bara innan bæjarfélagsins. En þarna erum við að tala vindáhlaðandinn þar sem hann mikill og þá erum við samt að tala kannski 10 til 30 centimetra og ef það aðdjúpt og þá hann óverulegur. Ölduáhlaðandinn hins vegar, hann verulegur þegar það brimar fyrir utan og dæmi það til dæmis Grindavík, þar sjáum við ölduáhlaðandi upp á alveg rúman meter upp í 1,5 meter en þar sem hann verulegur og þá getur hann verið alveg alltaf 2 metrar en það sjaldgæft. Nú, hvernig ákvörðum við 100 ára hæðina? Til þess þá þurftum við langa tímaröð af mæligögnum. Sú tímaröð ekki til nema bara fyrir Reykjavíkurhöfn. Þannig að við notum þessi stað 20 ára endurreiknað líkanröð fyrir aðra staði á landinu og rauðu punktarnir þeir staði sem við eigum til 20 ára endurreiknaða líkanröð fyrir. Nú ég ætla ekki að fara of djúpt í þetta, við aðlugum líkindadreifingu að þessari tímaröð og við finnum út hver
hver þá mesta árlega sjávarhæðin með 100 ára endurkomutíma út frá þessari líkindadreifingu og þarna má til dæmis sjá mælingar úr Reykjavík. Mestu árlegu mælingarnar, það eru bláu punktarnir, rauða líkindadreifingin og þannig náum við til dæmis að lesa út að 100 ára rétt tæpir 5,1 metr. En sjávarhæð miðað við núverandi aðstæður, það segir okkur ekki allt vegna þess að aðaldeiliskipulagið ná til 100 ára og hverjar verða sjávarstöðubreytingarnar á þessum 100 árum. Þarna kemur skýrsla vísindanefndar sterkt inn en það kom út ný skýrsla frá þeim í lok árs 2023 þar sem þau setja fram 3 sviðsmyndir sem að ná til ársins 2100 og 2150. Við viljum vera varkár þarna því við erum að tala byggingar á lágsvæðum. Við erum ekkert að fara að hækka þær. Þannig að við styðjumst við sviðsmynd sem kallast SSP 5 til 8,5 og styðjumst við efri mörkin á þeirri sviðsmynd sem svo rauði kassin hérna. Þið þurfa ekki að lesa úr þetta ef þið hafa áhuga á þessu, lesið endilega skýrslu vísindanefndar, mjög áhugavert. En það sem kannski gallið við þetta þarna sett fyrir 2100 og 2150, þarna þurfum við að aftur reikna eftir því sem við á, því að við erum að skoða kannski 100 ár fram í tíman sem 2124. En við gerum þetta bara eftir þörfum. Nú þegar við komin að þetta þá þurfum við að taka einnig tillit til jarðskorpuhreyfingar. Það tekið eitthvað tillit til jarðskorpuhreyfingar af vísindanefnd, en hún alhæfir aðeins yfir stór landsvæði og Ísland mikið á hreyfingu, það getur verið mikill breytileiki, jafnvel innan lítið svæði hversu mikið við hækkum og lækkum og þetta snarpar hreyfingar vegna, það getur verið landris út til dæmis það sem að gerast á Reykjanesskaga eða hreinlega út af bráðnun jökla. Og þetta mun hraðar heldur en miðast við annars staðar á Norðurlöndum þar sem hækkunin vegna bráðnun ísalda sem þá bara mun stöðugari yfir mun lengri tíma. Það eru til GPS-mælar víðsvegar landið en aftur þetta getur verið breytilegt á milli staða þannig að ef GPS-mælarinn staðsettur þó nokkra kílómetra frá lágsvæðinu upp á Klöpp á meðan lágsvæðið á Seti þá segir það okkur ekki endilega alla söguna og þess vegna styðjustu við Copernicus þjónustuna en þar hæðarbreytingar mældar með þessari Sentinel gervitunglum og þau birta mjög þétt punktanet og við gætum séð inn á kortið á Íslandi og fengjum mjög þétt punktanet af hæðarbreytingum og þannig að við tökum tillit til það sem vísindanefnd leggur til í skýrslunni sinni, við tökum tillit til GPS-mæla ef þeir eru til, við tökum tillit til Copernicus og við metum hver eru jarðskorpuhreyfingarnar á þessu svæði umfram það sem kemur fram í vísindanefnd. Tökum þetta allt saman í eina svona litla snyrtilega töflu, þetta dæmi frá fyrir lágmarkslandhæð sem við ákváðum sem við lögðum mat á fyrir Torfanes á Akureyri. Og það sem viðkemur það sem undir gráu línunni, flóðhæð með 100 ára endurkomutíma, Akureyri líkt og ég talaði áðan, í 2,2 metrum. Sviðsmyndin frá vísindanefnd leggur fram að á Akureyri megu búast við 67 cm hækkun á sjávarstöðu, en umfram breytingar á landhæð vegna þess að þetta lágsvæði á Seti, við búumst við umfram lækkun í rauninni heldur en það sem vísindanefnd gerir ráð fyrir upp á alltaf halva metr. Þetta kemur saman lágmarkskvóta upp á 3,37 metra og svo stillum við gólfhæðina 30 cm fyrir ofan það. Þetta var mjög löng og þreytandi leið til að segja að við höfum lagt miklar pælingar og þetta alltaf vinnu líka í að tryggja það að þú byggir á lágsvæði að það flæði ekki inn á stofuna þína eftir svona 30 til 100 ár. Takk fyrir. Já, takk fyrir það kærlega. Við erum öll miklu fróðari. Þetta allt saman mjög vísindalegt og fræðilegt sem náttúrulega mjög gott og ekki bara gert út í bláinn eins og stundum mönnum mætti finnast á umræðinu alls konar hluti. En ég ætla bara að biðja ykkur að koma þrjú upp því að það núna tími fyrir spurningar og það ein spurning á Slido sem þú ætlar að svara, Kjartan, og ég veit ekki hvort þú gerði þetta kannski, en hver vann óháð úttektina á Landeyjahöfn?
það var þarna vatnaskil og þeir voru með sem sagt undirverktaka sem heitir Leo van Rijn og rekur stofu sem heitir Leo van Rijn Consultancy. En þetta allt saman mjög virðulegt og útlendingur og svona, þannig að þetta allt örugt. Og hann sem sagt þjóðþekktur í þessum samburðarfræði, eða sko ekki þjóðþekktur, heldur þekktur allan heim í þessum samburðarfræðum. Takk fyrir það. Það ekki fleiri spurningar hérna á Slido en úr sal. Viljið þið spyrja eitthvað? Einn, gjörðu svo vel, Ingvar. Já, mér okkar að spyrja annarkvort Kjartan eða Fannar, það er saman hvað saga. Ég mikill áhugamaður af Landeyjahöfn og kom mikið af líkangerð þegar hún var hönnuð. Mér okkar að spyrja ykkur búið að skoða vel að nota dragskóflu til dýpkunar sem getur dýpkað frá landi og kasta skóflunni allavega út í miðja höfnina og getur unnið flesta daga ársins. Hafið þið skoðað það og hverjar eru niðurstöður af því? Og ekki að vera hérna? Já, þú mátt, hann stattu bara þarna. Já. Herru, við spurðum Jandi Núl þetta. Þeir eru með svona tæki, heitir Starlink eða ég man ekki hvað heitir. Það var eitthvað svona þarna á þessu. Þá var þetta svona einhver veri sem myndi fara þarna. Hún bara líka háð öldu veri. Þeir voru allavega ekki á því að það myndi vera möguleik. Nú stendur grafa sjálf á landi, kasta skóflunni út í og dregur svo aðsandi. Það samt sko afköstin, sko við erum með svo mikið magn, við erum með sko 10.000 rúmmetra sem að fjarlægja eftir sko hvert storm og startkostnaðurinn og svona verkefnum og með eitthvað annað. Það eru til tæki sem að geta unnið við örlítið verri aðstæður heldur en dýpkunarskipin, en þau afkasta engu og kostnaðurinn við það að vera með bæði tækin tilbúin bara of mikið og sko, þannig að sko dýpkunarskipin eru það eina sem við höfum fundið sem að sko afkasta því magni sem við þurfum að ná á þeim tíma sem við höfum. Það í rauninni þannig á veturnar að þegar dýpkunarflug gefur, þá þurfum við bara að taka eins hratt og við getum eins mikið magn af efni. Er búið að afskrifa dæluna sem fylgta? Já. Fleiri spurningar? Nú tækifæri, gjörðu svo vel. Og kannski ágætt að kynna sig, þetta var Ingvar Hreinsson sem var að spyrja þaðan. Já, ég heiti Friðjón Árnason, er hjá Samgöngustofu siglingasviði og skipta mér að hafnamálum. Þetta eru forvitið spurningar í sambandi við þarna sandförðin í Landeyjahöfn. Já. Er þetta sanskrið bara næst landinu? Sem sé vestur og vestur? Nei. Nú er þessi hylur virtist vera á öllum myndunum svona þokkalegi lagi. Já. Og lækkunin í rifinu utan við einhver smá tilfærslu á því. Já. En þessi söfnun gulu flettinni voru svona bara í hafnaminninu og sikkurum við í fjörunni. Þannig að þetta skríður með landinu austur og vestur? Já. Við sjáum, sko, við erum náttúrulega framkvæmum alls konar mælingar, stórar og litlar og við sjáum, ef við framkvæmum stóra mælingu, þá sjáum við stundum á þeim að næsti stormur mun loka höfninni eða ekki. Af því að við sjáum sandinn, hann skríður meðfram görðunum og fer síðan fyrir hafnaminnið og inn. Þá í sambandi við þetta, sko, gosefnin, eru þau eðlis léttari? Er meiri burður á þeim heldur en sandi? Skipin virka þannig að þau dæla inn í sig og síðan bara setstró í skipinu. Gosefnið settist ekki. Sko, þannig að þeir náðu miklu færri rúmmetrum per ferð og ofan á það að þá ef það var látið standa að þá var það leirkennt og þjappaðist saman og var bara hart. Næsta verkefni er að bara stoppa þessi eldgos. Draumastaðan. En sko, talandi um það samt að sko gosefnið, sko við erum ekki að díla við gosefnið í dag. Gosefnið er bara farið. Þannig að við erum í Landeyjahöfn í dag þá er sko efnið auðdælanlegt. Þannig að Kjartan er feginn að það gís á Reykjanesin ekki Eyjafjallajökli. En svona talandi rif, að þá rifið myndast og það er bara náttúran að mynda rifið til að brjóta hærri öldunar. Þannig að það stúti ekki ströndinni. Og þetta er bara svona náttúruleg rofvörn í rauninni sem hún býr til.
og hann kemur upp á veturnar og svo sumrin þá, í svona fullkomnum heimi þá fer sandurinn upp á höfninni. Eins þegar út í ströndum í jafnvægi þá fer sandurinn upp á höfnina og svo að vetur til þá myndast rifið. Sá sandur fyrir þangað. Þannig að... Gjósver. Já, Þorbjörg Jóhannesdóttir, fagstjóri rannsóknastofu Póli á Íslandi. Þegar við erum að dæla upp úr höfninni, hvað þurfum við að fara langt út til þess að losa skipið? Við losum á 35 metra dýpi sem eru, ætli að sé ekki svona 3-4 kílómetra frá höfninni. Hefur þetta mikið þessa losun? Já. Við gerum það, en þetta er sko sá staður sem við, þetta er sá staður sem við teljum ákvörðunslegast að losa efnið til þess að það valdi ekki strax vandræðum aftur. En þetta er efnið samt sko kemur aftur upp á höfninu sem við losum á losunarstaðina. En það skiptir engu máli því að það er endalaus sandur. Það eru 10 skriljón rúmmetrar af sandi á ströndinni. Það er bara hversu há aldan er hversu mikið við þurfum að fjarlægja. Þannig að það skiptir sko magnið, það er bara endalaus sandur. Það er bara aldan sem ræður því hversu mikið fyrir inn í höfnina. Fleiri spurningar hérna Fannar af Slædó. Það er spurt sem sagt hver er reynslan af breytingunum, skipulagsbreytingunum þetta 2013, reiknaði með þegar og er þetta skipulag ganga vel eða þarf að endur skipulegja eftir? Herðu, já, sko, ég myndi segja að við værum ágætt á stað núna, en það er alveg búið að vera svona ekki beinleið, myndi segja, að þegar samningin á þessu stað þá var hugmynd hjá ráðuneytisstjóra og þeim sem sáum þetta að verkfræðingar væru verkfræðingar og hafnarverkfræðingar getu hanna vega mannvirki og öfugt sko, en reynslan er bara þannig að þú ert með allt önnur náttúrulögmál og við þurfum að vera sérfræðingur í þessu. Ég er ekki að fara að hanna veg eða Kjartan er ekki að fara að gera það og hönnunardeildin er ekki að fara að hjálpa okkur í þessu. Þannig að það er ekki jafn mikil verkfræðilega svona sameiginlegir fletir þó að þeir séu nokkrir og þetta er allt að koma. En ég myndi segja að það hljóta að hafa verið einhver ávinningar í að sameina 4 stofnanir upp á bókhaldið og slíkt, gerir ráð fyrir því. Og það er ekkert óeðlilegt að hafa frekar stærri einingar heldur en margar litlar. Það er kannski svona líka flækir stjórnsýslunni í dag sko, hvað eru margar litlar smákóngastofnanir oft á tíðum. Þannig að ég held að þetta sé bara verði flott. En svo er spurningi líka hver er ástæðan þess að sko, fyrirspurnir sjóvarnir fóru að berast aftur 2018, hvað gerðist? Já, bara það er einhver sækul í veðrinu. 2019 byrjaði bara óveður að koma og það var alveg gaman að fara inn að sjóla hana 2022. Það var alltaf að koma inn mjög háar öldur og við vorum ítrekað að mæla bara yfir, ég veit ekki hvað við getum staðfesta, en það var yfir 30 metra stök alda. En það sem við sjáum á sjóla er meðaltala 1/3 hæstu öldunum. Og það er bara þannig og svo líka við erum alveg að sjá trend fyrir norðan, það sem er yfirleitt miklu betra veður. Við þekkjum það öll. Að hafísinn er að fara í burtu og það koma hærri öldur. Þó að ná ekki inn í Eyjafjörðinn. Það kom einu sinni, það var 2022, þá kom sjávarflóð á Akureyri og allt var brjálað því að það kom smá flóð. En ég benti á að það eru flestöll sveitarfélög sem lendi í þessu bara liggur við álega, þannig að þetta var ekki í forgangi, en þau skildu það ekki. Alltaf gott veður á Akureyri og aldrei flóð. En svo er líka spurt hvort þetta sé nægilegt fé í sjóvarnir. Það er 150 milljónir. Stundum myndi ég segja nei, en það mætti alveg bæta það. Alveg klálega. En svo þá er líka spurt, það er fullt af spurningum hérna sko. Hvernig bregðist þið við óskum sveitarfélögum gerð sjóvarna? Er þetta yfirleitt? Byrjum að róa það hans niður og segja þetta sé ekki að fara að gera strax.
Svo bara vinnum við með, við fyrir að skoðum og gerum minnisblað og ef á þarf að halda þá fyrir við í einhverja svona reikningar og slíkt. Og þau náttúrulega sækja það bara með formlegum hætti með eyðublöðum til vegagerðarinnar. Þetta er allt í föstu? Þetta er í föstu nema það ef það kemur eitthvað svona alvarlegt þá reynum við að bregðast eins rætt við og hættir finna peningi í það. Já, tíminn er ekki alveg að renna út, Einn spyr af hverju ekki sandinu bara dalt upp á land og notaður? Já, ég vildi óska þess að það væri bara... Það er ekkert að því að opna námu þarna og grafa sandinum upp í bíla og nota hann. Þannig að þetta er bara við erum alltaf í tímapressu og þetta er fljótlegasta leiðin til þess að losa okkur við sandin. Og ein lokaspurning hérna, er ekki Landeyjahöfn þar stótt verkefni að vera sérliður á samgönguáætlun? Er þetta ekki sérliður á samgönguáætlun? Það er spurning. Jú. Þetta er sérliður. Já, þetta er... Hann er með sérfjárveitingu. Já, ég man ekki hvað þetta sérfjárlagar númer, við þyrftum eiginlega að fá Helga hérna til að svara því. En allavega þá er sérstæða Landeyjahafna mikil, hvort sem kemur að peningum eða sandflutningum. Ein lokaspurning úr sal, áður við, ef vill. Ef ekki, þá bara þakka ykkur kærlega fyrir komuna og ykkur fyrir alveg gríðarlega fróðlega erindi og ég held að þeir sem hafi hort á og hlustað séu miklu nær hvað hafnadeild Vegagerðarinnar gerir. Takk fyrir.